Театрсенче сезон пуҫланчӗ кӑна-ха. Куракансем вара тӳрех унӑн авӑрне путрӗҫ. Пире вӗсем чи малтанах интереслӗ премьерсемпе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче акӑ часах Бертольд Брехтӑн «Кураж» инкепе унӑн ачисене кӑлараҫҫӗ. Премьера умӗнхи репетицире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Спектакле Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче театр ҫак майпа анлӑ усӑ курать ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсем грант укҫипе «Лир король» спектакль кӑларчӗҫ. Ҫак хушма пулӑшу театр репертуарне пуянлатма, сценографие, ҫутӑ сасӑ хатӗрӗсене туянма, артистсен тумне пуянлатма пулӑшать. Брехтӑн «Кураж инкепе унӑн ачисем» пьесине нимӗҫлерен чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев куҫарнӑ. Спектаклӗн тӗп режиссерӗ Пушкӑрт Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Айрат Абушахманов. Кашни сӑнара кам выляссине вӑл хӑй палӑртать. Кунта актер пултарулӑхне ҫеҫ мар, сӑн-сӑпачӗ, кӗлетки, кӑмӑл-туйӑмӗ рольпе килӗшӳллӗн пулнине шута илет. Хам пурнӑҫра вӑйлӑ хӗрарӑм тесе шутламастӑп эп хама. Ытла та ҫемӗҫ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, ытлашши чунлӑ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Ку Куражинке вара вӑйлӑ хӗрарӑм. Унӑн кашни утӑмӗ шутласа тунӑ утӑм. Вӑл ачисемпе те ахальтен кӑна уйрӑлмасть. Вӑл малалли пурнӑҫа шутласа утать. Пьеси тӑрӑх каласассӑн Брехт ӑна тахҫанах ҫырнӑ. Вӑл пирӗн пурнӑҫ пирки, хальхи пурнӑҫ пирки. Халь те эпир вӗт-ха ниме те, нимене те ӗненместпӗр. Турра кӑна, а пурпӗрех хӑш-пӗр ҫынсем Турран та иртсе каяҫҫӗ. Кураж инкепе унӑн ачисем 30 ҫул пынӑ вӑрҫӑ ҫинчен. Ҫак спектакле шкул ачисемпе студентсем йышлӑн килессе кӗтеҫҫӗ. Артистсен шучӗпе вӑл аслӑ ҫулхисемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Ман шутпа ку спектакле ашшӗ-амӑшсем ачисемпе пӗрле килсе курмалла. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та паянхи кун ачасем ывӑлӗпе хӗрӗсем пирки ҫеҫ мар, амӑшӗсем пирки, ашшӗсем пирки. Паянхи кун ашшӗ-амӑш ҫак тӗнчене мӗнле илемлетет. Е вӑл ҫак тӗнчене сыхласа хӑварма пулӑшать, е вӑл ҫак сыхласа хӑварас тенипе харкатма та пултарать. Шӑпчӑкки юрлать. Кӑшт кӗтес пулать. Хӑв ӗмӗтне чунра тытса. Кураж инкепе унӑн ачисем спектакль премьерине Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх театрӗнче ноябрӗн 23-25-мӗшӗсенче куракан умне кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.